Ya bizim mesela dış mimar var, sürekli Samsung'u dışarı atan. Halil Söyletmez. Aslında herkes seni tanıyor ama böyle kısaca söyleyebilir misin? Halil Söyletmez kimdir? Atan işte ne Samsung mu o, ben almayayım canım falanlar filanlar. Aslen Adanalı. Biyografiyi mi söyleyeyim? Kısaca anladım. Ya daha çok şeyindeyiz ya. Makarasındayız aslında. Yani aslen Adanalıyım. Öyle. Kısaca dedim. Peki. Alttan Çok süper. Şimdi bu parfüm şişesini bir sürahiye dönüştüreceğim. Nasıl mı? İzleyin. Hala izliyor musunuz? Kime baksan iPhone var. Sallasan iPhone'a değecek.